Hi, it's Mr. Barra. Hi, it's Mr. Barra. Hi, it's Mr. Barra. Stop, Gregory. Cé an de leador, agus cé atá sa tóir gléador. Is minic gan mid brathúnas greenie nach bhfuil ein aithne grin arthú. Bunathe ís, cinna, inscinna, cuma, cumas, relegún, is a rilla. Chant go to grá leath hain. Casey Yowl an book seo, a rá go bhfuil mise, Réamhchlaonadh. Tá browner, ach tá tú. Málamór de hol. Céirte Is Gardaigh. Féic, cé cóhéasca is atá sé brathúnas mí cheart a dhéanamh. Níor hiig mé cé Réamhchlaonadh is bhí mé, sola thusaigh mé go bar an bhí seán seo. Ach éist leis an sanmhíniú cheart. An rud atá a gceist le cléine ná stereotypi a chabhlíonn tú faoi grúpi le. An oibla seo go nachríonn sé an bailach a eicimid daoine, gan iad a hiiscint i gceart. Then we go to the party instead of... Yeah? Oh, right, say that. Oh, well, yeah. Hey, got it on crack. Cut us out of ditch. Ik mis Chris. Cut us ditch, Chris. Poland. Poland. Mówisz trochę po polsku? Wyrewolwerowany rewolwerowiec, książ brzmi w trzcinie, w szczebrzeszynie. Nie go anymore the dirty. Cut us a make on down, don't make hiskint agus cova of Gwyndohini. Shakas about again of Brahunas Lawrook Erhu. Faucha go Chinatown. Buna has Ciníochas no Gdi. Réamhchlaonadh. Ni hao. 你好吗？你叫什么？我叫张，你叫什么？我叫 Barra. 很好。谢谢，谢谢。Chunga dance go. Ni lein I'm sure Kacha. I'm sure Ashnook. I'm sure Lawrook. Ni lein Mokalilok interview. Cabin galore earning. Knock will ain knick is the tear show. Ach for tá. Rinne survey le dhaoine greenie idir 8 bliana díos agus 4 bliana is 5. Agus le bliana nuas tá nach mór leath tar éis ciníochas a eicáil nó a olingt. Is féidir linn dul ina cuine le cóbhá. Moithíonn tú nuair eicinn tú duine eile ag fulling, agus buat leat ceirú lo. Tám le búla le daoine a bhfuil taithí acu leis an ábhar seo. Céir iad na ceisna aisteacha a míon daoine a chur. Ó lá go lá feimse go leor ceisna randacha agus sais amadach. Ach nuair fecinn sin caithí rutha, ceaptar go bhfuil feibhna incanna agam freisin, so má tá mise le smuo ag siúpadóach le chuid cóide agus chum ceist duine éigean sa siúpa. De gná bíonn siad leart leis mo chuid cóide, seachas mé féin, tuisc gur feictar méid caithí rutha agus ceaptar nach féidir lom. Is duine méid tá mé ann leabhart. Bhín daoine ag dhéanamh neamhar armsa chumá, ach ní lis chum céin fá. Beidir go sé rud éigean le déanam leis an cruméil. An cruméil? Síomh le gach duine aon duine sa stair le cruméil gait. Nuair smaoiníonn tú láithreoir telefíse, gach chans gur fear geal manéasta a cheabhlíonn tú. What? We do a gauge to go to yeah? That's ain't happening in ish. Can I eat the hahi le claonadh di I the fós go dí seo? Bín inú ag daoine nuair eicinn si mé. So ní ceap go leor daoine go raibh mé comhóg as a tomé. Agus freisin bhín troll ar an idirlín ag chuir físeán le céile ag scríbhradí grána. Is jazz rud gohfuil cúntas verified ag teacht amach chun stoppa a dhéanamh ar na rudí mar sin. Ná bí ag trolláil ar an idirlín. Feic an down a wad níos fáiltiúla, do méid mid níos cormí faoi claonadh di. Agus feic an suci a wad níos sevra, agus a wad níos ilgnéhí freisin. Sin é a caide, squealam siar sibh ó bhór claonadh di. Téigh amach, agus déanaigh iarach gan brathúnamh sa dhéanamh ar gine, bunathe ar an guma atá orthu. Níl sa corp ach mála fiola ina bhfuil cónaí air an anam. Bhí cóbha agus, is ná déon damid. Bí? Oh, bí an... Bí? An réamhchlaonadh. Boom!